Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Tomodachi kedatangan tamu seorang dalang. Siapakah dia? Kita simak selanjutnya. Senopati Prawa, aduh, Asep Gatot Kaca. Musa pranai kiwa dengan dening tangan lo, dening tangan lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Tomodachi kedatangan tamu seorang dalang yang amat sangat viral lah sebelumnya. Kita akan berkenalkan siapa dia. Tapi sebelum perkenalkan, salaman heula. Oke, sip. Ya, manggilnya siapa? Kang Gaos saja. Kang Gaos. Mangga Oke. dipersilahkan untuk teman-teman Tomodachi, Tomo dan Cerita. Oke, selamat berpuasa. Selamat salam kenal sama saya Gaos S.A. Sukmanajaya, itu nama panggung. Nama panggung ya. Aslinya Gaos Septian Aminuddin. Gitu. Gaos Septian Aminuddin. Oke. Nah, sehari-hari itu menjadi apa? Sehari-hari ya sebagai mahasiswa. Sebagai mahasiswa. Di mana tuh? Saya sebagai mahasiswa di ISWI Bandung, Jurusan Karawitan semester 4. semester 4. Oke. Jadi Kang Gaos itu masih mahasiswa di ISBI jurusan Karawitan. Iya. Nah, kali ini di belakang itu beberapa koleksi. Dari Kang Gaos ya. Ya. Tapi kali ini sebelum kita bahas tentang dunia perdalangan, saya mau ngobrol masalah nama Ya, itu. Gaos. Kalau untuk teman-teman Tomodachi, untuk hari ini karena hari puasa, tadi sudah dipersilahkan atau semoga puasanya lancar. Amin, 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 amin. Amin. Jadi pertama nih membahas nama. Oke, siap. Jadi nama Gaos itu salah satu nama kalau yang ikutin Sufi mah dapat tuh. Ya, Dari nama salah satu guru mursyid. ya. Nah, apakah ada kaitannya Gaos dengan guru mursyid atau yang disebut Abah Gaos Sirna Rasa? Ya. Memang sih betul ya, itu kan saya kelahiran dari ulama-ulama sufi gitu kan, dari TKIN Suryalaya, Pondok Pesantren Qadiriyah Panaksabandia. Nama saya memang diberikan oleh beliau, pengarsa Abdul Gaos Saiful Masnul gitu. Jadi diberikan nama Gaos oleh beliau. Oke. Jadi kejawab ya. Jadi nama Gaos itu tidak sembarang dikasih nama Gaos. Ternyata Gaos diambil dari guru mursyid Abah Gaos dari Sirna Rasa. Sirna Rasa. Selanjutnya, Oke. sesaleh apa atau apakah dengan nama tersebut jadi berat atau ternyata dapat kesolehan lah. Kalau masalah kesolehan ya. Masalah kesolehan. Iya, bahasa Sundanya. Iya, nggak apa-apa sok campur. Jadi Berat tuh punya nama seorang guru mursyid. masalah kesolehan atau masalah berat sih, kesolehan itu tidak tahu ya, nggak bisa dinilai oleh sendiri ya. Tapi eta mah kudu kubatur gitu kan. Iya. Nah, terus masalah berat yang itu nyanyanak nami Gaos jenengan Gaosnya hampir sami sareng pengersana guru mursyid. Nah, seharusnya itu terberat kan ya, malihanan iya jadi suatu nilai atau hal anu berharga nami Gaos iya sareng Gaos di Sirna Rasa sami gitu. Iya. Jadi kan kalau misal contoh, kalau ada yang namanya Muhammad ketika akan berlaku buruk pasti mikir heula,
saya teh nama Muhammad piraku kelakuan goreng, pasti itu jadi rem. Ya, itu juga ngerasa orangnya. Oke. Terus sih memang abi ngaraos seharusnya ieu berharga pisan naminya. Jenengan memang berharga. Nah, dina ngalakukeun kagorengan pasti rada mikir-mikir deui kan gitunya. Apalagi di bulan puasa. Di bulan puasa. Piraku ngaran gaos teh puasa. Piraku udah ngomong gitu. Namanya ngaran gaos gitu Godin. Kalau mungkin. Wah, insya Allah, wah. Jadi memang nama itu memberi makna. Ya. Jadi diambil dari seorang guru mursyid, ternyata membawa keberkahan. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tadi masalah nama sudah. Kita lanjut dengan yang ada di sekitar kita ya. Ternyata di belakang tuh ada beberapa wayang golek. Pasti teman-teman Tomodachi sudah menebak. Kira-kira profesi si Kang Gaos itu apa? Lain tukang tambal ban. Bukan tukang. Lain tukang nguseup. Lain tukang nguseup. Kalau ini ada wayang ngajejer berarti tukang dagang. Lain. Bukan. Tukang dagang lain. Bukan berarti di Tadina tukang beca. Jadi ternyata Kang Gaos tuh seorang dalang, anom lah, dalang muda. Nah, kira-kira ti iraha ngadalang. Namun ngadalang can pernah. Belum pernah. Belum pernah. Kan beda artian kata ngadalang sareng ngawayang gitu. Oh, beda. Berarti ngawayang. Ngawayang. Ayeuna masih kena ngawayang. Pertama ngawayang tahun 2013 pas masuk di SMK 10 Bandung SMKI. SMK 10 Bandung atau SMKI Bandung gitu. Jadi di kesenian. 2013 umur sabaraha eta? Kira-kira umur sabarahanya? Sekian lah. Sekian. Jadi pertama ngawayang di usia SMK. Saya dilacak lagi. Oke. Ti iraha resep wayang. Dari kapan? Resep wayang sih mulai saacan SD. Sebelum SD. Pertama resepnya gara-gara nonton, gara-gara aya tukang jualan, oh iya wayang alus ya. Mulai resep wayang di tahun lah sebelum SD. Gara-gara memang ini kan bapak resep kan wayang. Oh, jadi bapak Kang Gaos suka dengan wayang. Suka dengan wayang. Terus kan dia seorang penyiar radio. Oh, penyiar radio. Penyiar radio. Terus? Penyiar radio bagian pop Sunda dan wayang golek. Jadi pop Sundanya hari Rabu, wayang goleknya Sabtu malam Minggu. Gitu. Penyiar. Penyiar. Terus pas menyiarkan wayang golek, bapak itu suka menirukan suara-suara wayang. Gitu. Termasuk beliau punya kaset-kaset wayang. Nah, dari kaset wayang pertama yang saya tahu lalakon kaset wayang itu Abah Asep Sunandar Sunaria, lalakon Kumbang karena gugur. Itu adiknya dari Rahwana. Iya. Nucilina gede. Nurbing. Kalau ada orang yang telinganya besar bukan berarti kumbang karna. Ulah kade kumbang karna. Ngambek deh. Ya, lanjut. Berarti awal suka tuh karena ayah seorang penyiar radio. Terus punya koleksi kaset Abah Asep. Ya. Dari sana mulai mendengarkan. Gitu. Nah, terus dari sanalah suka sampai kelas 4 SD. Sampai kelas 4 SD. Seterusnya saya nggak suka.
Oh, jadi stuck. Gitu. Nah, kenapa dari mulai kelas 4 SD resep ya? Di awal resep. Terus dari pas SD kan budak leutik. Ya. Kalau anak kecil, misal anak kecil suka main bola mah biasa. Budak kecil, anak kecil suka dengan wayang, itu luar biasa. Nah, tadi dari kelas 4 itu suka, tapi setelah kelas 4 itu stuck. Nah, kenapa stuck? Nah, kan saya lingkungannya lingkungan keluarga nih. Keluarga saya kan keluarga ulama. Ajengan. Bukan ajengan ya. Iya, ajengan tuh kiai. Tapi kalau ajengan itu loncat. Jadi tukang loncat. Tak kira-kira di mana ya? Ustad. Keluarga ustad beliau ternyata. Ulama. Nah, kan pasti religius ya. Nah, hampir semua keluarga saya itu kori atau penceramah atau dai lah. Atau dai ya, termasuk sekarang kakak terus kakek Kiki itu apa? Kiki adik-adik saya. Oh, adik Kikuk. Ada Kikuk itu minuman. Koki mah tukang masak ya. Jadi keluarganya itu ternyata latar belakangnya religius, ya, ada yang dai, kori, hampir rata-rata jadi dai dan kori bukan dari seniman pedalangan. Ya, betul. Jadi diarahkan mungkin ke religius tadinya. Religius. Nah, di sana saya terus belajar qiraat, belajar lagu-lagu religi. Belajar qiraat itu penting ya. Di bulan Ramadan masih ingat salah satu lagu yang Bayati lah sok. Asli itu? Asli lah. Jadi dalang tuh bukan hanya ternyata bisa ngajinya juga mujawad atau yang namanya kori lah. Kagok kayak terais. Contoh Bayati bisa lah rek naon al-muluk. Kita dengarkan Al-Mukarram. Kalau ini Al-Mukarram, saya mah Al-Mukarram. Masih ingat salah satu lagu tilawah? Sekedik salib. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Allah. Malik Yaumiddin. Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah telah dibacakan surat Al-Fatihah. Mangga tamu-tamu di parantau saya naon gitu. Oh, beda. Beda eta teh biar pan kamari tarawehan gitu. Ayeuna beda acara ternyata. Beda acara itu. Jadi sebelum jadi dalang, ternyata Kang Gawas mengulik dunia kori. Nah, itu mas sebenarnya mah tadi mas sanes mujawad masih murotal. Tapi tenan naon. Sakitu ngeunaheun. Bisi jeung lain Bayati katanya. Bukan Bayati. Kalau Bayati begini. Kikwa. Ya lah pokoknya mah gitu. Gitulah. Pokoknya masih ada tarikan-tarikan dari dunia perkoriannya ya. Soalnya tadi persiapkan katanya kade. Enggak apa-apa lah. Kita mah langsung ditodong. Ya. Siap. Selanjutnya, nah dari dunia kori
terus ngagebrus ngawayang teh kumaha Nah, ceritana. dari kelas 4, 5, 6 masalahnya. Terus SMP. Nah, SMP semester hiji masih kena teresep kan wayang. Masih tersep. Masih kena teresep. Nah, SMP kelas hiji semester 2. Lanjut, jadi kelas 1 semester 2 SMP Kang Gaos di Bibita. Di Bibita. Kumaha ngabibitana? Nah, kieu nya. Cek pun Bapak, saur pun Bapak. Upami AA juara atau ranking kahiji ku Bapak di pasihan wayang tilu. Lamun AA cenah ranking kedua di pasihan wayang 2. Lamun AA ranking katilu di pasihan wayang hiji. Ku saya ditebak. Ternyata tuh ranking Jadinya ranking 2. jadi wayangnya di pasihan 2. di pasihan 2. Nah, masih emut wayang nu pertama di pasihan teh tokohna saha? Wayang pertama dan memang sih milih. Jadi kan kapungkur mah abi tak can terang karena wayang-wayang anu sapertos kieu gitu nya. Ieu sanes wayang pake nya nu kapungkur mah. Nah, kapungkur abi teh milih teh tokohna Rahwana sareng Cepot. Pokoknya mau bareureum bae eta. Siga ieu. Marukana beureum teh duit lain. Nah, terus muncak kelas 2 semester ranking K3 di pasihan deui di pasihan wayang hiji gitu. Nah, terus pas kelas 3 tapi kira ya. Jadi Tomodachi punya teman yang dari sekolah itu ranking. Saya masih ingat tuh ceritanya tuh sekelas dia tuh ranking 1. Dia ngobrol pulang ke rumah, nah mas saya ranking 1 terus nawan yang hadiah nyata pek merek nama yuk bala-bala, jadi ranking 1 tuh hadiahnya bala-bala Kang Gaos. Jadi syukurlah anda ranking dikasih wayang, teman saya ranking dikasih bala-bala. Tapi bukan kalau masalah saya hadiah ya, bukan masalah hadiah, rek bala-bala, comro, cicom, yang penting ada bentuk kasih sayang orang tua kepada anaknya. Itu tah. Ya terus lanjut ke. Ya. Nah, terus pas kelas 3. Kelas 3 SMP. Semester 2 kan itu kan mau lulus. Ya. Nah, terus saya masuk ranking 1 asal 2 sama di antara itu nya hilap di datus selami di pasihan deui wayang. Di pasihan. Cuma cek abi tah abi mau meser wayang tadinya gitu, mau meser wayang tah. Biasana meser wayang teh ka Rancakalong di Pamulihan. Tapi sedap. Ketika Bapak menantang kalau dapat ranking wayang itu termotivasi atau embung nah udah teresep gitu tadi ukur menang wayang gitu. Kan batur mah yang PS ya. Nah, pas gitu, ini pas disebutkan di tang-tang gitu. Abi teh asa kaingetan. Allah geus teu boga wayang nu heubeul gitu atau nu baheula tos ruksak gitu. Asa hayang boga wayang gitu. Nah, jadi gitu motivasi. Jadi tadinya mulai resep kan wayang, boga wayang 2 gelut tapi karuksakna nya wayang teh dacan apa teh. Pernah naras ke si Bapak tuh, Pak, pamiga was ranking bagi pasihan wayang, tigana di pasihan juga. Emang malahan wayang besar wayang lah, mana artosna. Jadi gitu kan, jadi malikin, Pak, pamesarkeun wayang lah, mana artosna. Jadi mesti seolah-olah abi minta kapun Bapak gitu, miwarang kapun Bapak. Nah, tiga gitu. Nah, pas kelas 3 lanjutnya. Pas kelas 3 saya teh henteu nyuhunkeun atau teu meser wayang ka Rancakalong, tos nyuhunkeun artosna. Artosna. Cik Pak, artosna weh ka abikeun. Di pasihan tah 1 juta. 1 juta. Kapungkur teh. Ku abi teh 1 juta teh dipeserkeun sadayana. Teu disimpen 500. Nah, milarian dina Facebook. Dina Facebook. Online berarti. Can online. Can aya online kali ya. Can aya online.
Nah, milarian di Facebook sing horeng aya Aya. jadinya orang Ciparai. Orang Ciparai. Heeh. Tah, abi langsung ngaju juga ke Ciparai. Ciparai. Namina teh Kang Roy. Kang Roy. Halo Kang Roy. Kang Roy atawa aduh poho deui ngaranna. Ya teh masih keneh Di Facebook nama Roy Sniper we nya. Pokona mah eta. Roy Sniper suka dia tukang tembak, ternyata tukang wayang. Tapi tukang tembak oge, Tukang tukang tembak. tembak oge. Heeh. Nah, mesa di dinya dugi ka ayeuna aya wayangna sih di itunya di kamar belah ditu. Nya. Nuhun Kang Roy nya. Heeh. Tos ngadamelkeun wayang janten dalang ayeuna. Amin, amin mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Nah, eta suatu yang berharga, punya wayang yang bagus lah, nya anggeun gitu, pakeun gitu. Tah bedana memang wayang ieu mah wayang buat ngawayang atau ieu mah wayang buat sebatas naon teh aksesoris. Beda memang. Memang beda. Mau beda. Beda, soalnya kualitas beda, terus cat atau kainnya kan beda. Nah, kalau dilihat dari background belakang, ini termasuk wayang anggeun atau wayang sebagai aksesoris? Nah, lamun ieu mah seseueurna anggeun, memang anggeun sih. Nah, gitu kan. Aya nama. Apa, ini dari Kang Roy sanes? Sanes. Oh, sanes. Nah, benten deui aya nama jarang kan itu teh. Kang Roy teh. Kang Roy teh, tapi masih kene kontekan. Kontekan. Tah, terus lanjut. Nah, kecintaan seorang gaos karena wayang langkung melunjak. Oh, jadi langsung dahsyat lah, Dahsyat. harus sepisan pas kelas 3. Pas kelas 3. Dugi ka abi kan can pernah lalajo Abah Asep live Secara langsung. secara Tapi langsung. misal sebenarnya mau bukan ini kesampaian atau tidak? Kesampaian. Alhamdulillah kesampaian. Seberapa kali nonton, Mbak? Kira-kira teka hitung Wah, berarti mengapresiasi. Nah, nonton kumaha? Tah. Pertama nonton, wah, 3 detik saya dengar di kaset ayeuna live pasti beda tuh. Memang beda. Pasti. Memang beda. Wah, ciga saya teh penggemar gitu. Wah, ayeuna langsung live. Wah. Jadi pas kelas 3 sesudah beli wayang di Kang Roy itu kan ada liburan. Ada mau ada liburan ke Jogja. Ke Jogja. Nah, pas sebelum mau berangkat ke Jogja, saya itu berpikir negatif. Naon tah? Aduh, kumahanya lamun misalna init-initan ka Jogja terus make bus terus cilaka atuh meureun moal lalajo wayang meureun. Ada pikiran begitu? Pikiran gitu. Goreng we. Tah terus we milarian dina Facebook, dina halamanana nya dina halaman Asep Sunaria didinya aya jadwalna. Jadwal Abah Asep. Tinggal aya nu caket ieu di Ranca Ekek gitu kan ya. Bisi teh tak acan uningal pemirtup nya. Abi teh urang Sumedang. Jadi Kang Gaos orang Jatinangor. Gaos Sumedang gitu. Iya, Gaos Sumedang. Nah, lanjut pas gitu teh ningal, oh aya di Ranca Ekek gitu. Aya di Ranca Ekek. Tapi sebelum berangkat, nonton heula. besokna teh mau ke Jogja gitu. Nah, nonton heula. Nyalira deh. Nyorangan. Kada ulah nyariranya, nyorangan. Nyorangan abi kana motor set. Tah. Dugi we ka lokasi. Bari hujanan terus ieu baraseuh ya. Jibrug lah. Jibrug pisan. Pas kitu teh salat heula magrib, isya terus ka panggung datos tatalu. Ya, tatalu gending-gending. Pas di panggung, Abah Asep teh saya di dinya. Di panggung. Abi kapengkereun Mbah Asep anak almarhum. Nah, pas gitu teh. Pas Abi melong ninggal ka Abah Asep ninggal ka Abi. Jauh ngagupayan ka dieu. Padahal belum pernah sama sekali belum pernah ketemu.
Nah, terus di taikeun nya ka panggung abdi teh. Iya ya, untuk yang pertama saya pernah nonton Ratu Wani naik ke panggung, saha urang naik panggung. Asli. Ini ada anak kelas 3 SMP naik panggung, padahal kalau misal kru atau apapun nggak apa-apa. Ini bukan kru, bukan apa, tapi oleh almarhum di Gupayan. Di Gupayan. Di Bantosan tah naik nate ku bahasa panah almarhum. Anu tukang gembreng Iya, nu iya. nu geuleucing Mang Anak, Citra Yuda. Nah, naik. Nah, jo salam ka Abah Asep. Cek Abah Asep teh jol kieu. Ka mana wae euy? Padahal belum pernah sama Padahal sekali. belum pernah bertemu gitu kan. Ka mana wae euy? Dewek teh geus sono ka si laing. Padahal can pernah. Tapi nah, abi oge sempet ngalamun. Nah, Abah Asep emang pernah di mana gitu. Gitu tah. Situ teh. Nonton wayang nepi ka beres. Ya cek Abah Asep teh, cik atuh ulin ka ditu ka kidul. Gitu. Padahal masih SMP-nya. SMP terus kakara pernah gitu, kakara nonton. Tapi langsung ada ciga hayu. Nya meureun aya ikatan batin, Iya. duka tah. Nah, terus ya itu beres pulang ke rumah, berangkat ke Jogja, beres belum? Anu pikiran bus cek cilaka. Henteu eta mah terjadi. Tanya si goreng bener pas pulang eta mobil tabrakan tah. Tapi bener eta mah. Tapi Eta, bus Kang Gaos atau bus abi malahan jalah barabak abi oge. Tapi tidak sampai Ente parah sih, cuma tapi memang pungkul gitu. ada pirasat cilaka itu. Padahal itu alarm Ente. Ya alhamdulillah lah. Kalau ada apa-apa Kang Gawas mau ngobrol di dia komentarnya. Lanjut Kang Gawas. Nah, terus ada lagi di Cibatu, Garut. Nonton. Naros deui iraha atuh euy rek ka kidul teh. Terus we eta unggah abi 3 kali eta naros gitu. Narosnya lalaje wayang 3 kali naros gitu. Iraha atuh rek ka kidul teh. Gitu dewek teh geus sono. Ya padahal kalau secara fisik, secara lahiriah kan Abah Asep tuh nggak Abah Asep tuh nggak tahu si Kang Gaos teh emang bisa ngadalang atau memang punya bakat atau punya keinginan jadi dalang, kan belum ada obrolan sepanjang itu. Ya, tapi sudah ayo wow oge kan kakara gitu. Wow ge henteu kudu kenal kudu ngobrol henteu gitu. Sebatas penonton ayo langsung ngobrol ternyata. Nah, terus maksakeun ka ditu nya ka Jalakong. Ya, disebut nanti kaki dul gitu. Ka Jalakong. Oke, Kak. Untuk teman-teman Tomodachi, untuk tataran Jawa Barat, daerah Jalakong itu terkenal dengan Giri Harja. Jadi Kang Gawas pergi atau ingin sowan lah karena disuruh sama almarhum Abah Asep untuk ke Jalakong atau ke Giri Harja. Ya. Tos di Giri Harja teh nanaonan. Nah, tos di Giri Harja, abi milarian di mana sih bumina Abah Asep teh? Kacipta eta budak kelas 3 SMP. Dari ti Jatinangor ka Jalakong. Ya kenaon budak lemet cenah. Tapi milarian eta teh di mana gitu. Nu ieu gitu sanes. Ayeuna mah enak aya Google Maps. Aya terus di ayeuna geus wawuh deh pokoknya. Nah, mimiti kumaha? Mimiti mah kali itu lain di mana gitu Bumi Mbah Asep teh. Da sigana mah Bumi Mbah Asep mah identik jeung wayang nya. Efek teh aya di dieu teh wayang teh di dieu. Padahal tukang wayang eta mah. Situ teh si horeng pas ningal kana halaman Facebook nu Abah Asep teh. Si horeng poe eta teh nabuh Mbah Asep teh. Jadi tidak ada. Daya pulang deui eta mah ka rumah. Nah, kasampean ngobrol sareng Mbah Asep teh pas masuk SMK kelas 1. Berarti tahun berapa nih? 2013. 12 Mbah Asep teh ngantunkeun 2014.
Jadi masih ada waktu 1 tahun. Nah terus? Nah pas masuk ke SMK Negeri 10 Bandung. Nah asigana mah caket ya ka Balai Endah teh gitunya ka Giri Harja teh. Amengan mereka Giri Harja ngobrol sareng Abah Asep sing horeng tah masih emut teu? Emut teu pisan tah geuning cenah pas abi dongkap ka dinya tah geuning datang ya ayeuna mah gitu nu ditunggu-tunggu ku dewek teh. Jadi aya perasaan Aya, gitu. Jadi teu hilap. Henteu. Padahal nya sebutlahnya kan seorang Kang Gaus oge baiklah saya tadi apalkan udah memang saha urang. Iya. Tapi masih emut. Eta waktu sarita Abah Asep menuju calik di kandang domba nih tadinya di payunan bumi Adadan Sunandar. Ngobrol sing horeng aya ikatan batin teh dina ajaran. Abi sok kasuryalaya Abah Asep oge sami. Oh, kasuryaan ternyata nyambung teh. Atau itu sana di Kajembaran mana? Tah, Kajembaran Rahmania lepas. Ya, tenan naon sami wae gitu. Terus gitu. Ngobrol dugi ka Abi tah nya eta berarti Abah Asep ditalkin berarti. Ditalkin. Berarti jadi terang gitu. Tah pulangnya atau mineng tah sering ka Jelakong teh sering menakib sanes menakib eta mah benten deui ngobrol ya mah ngobrol. Nah pas gitu abi teh ngaros teh mending guru we ka Abah Asep. Mending guron ka Abah Asep ai sing horek teh cek Abah Asep teh cenah kieu cik cenah geus we atuh ka indung maneh jeung bapa maneh ka dieu gitu. Mun bisa mah ngobrol jadi dewek jeung bapak si lain cenah ngobrol gitu bla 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 lah eta namanya. Jadi eta mah ijab qabul antara orang tua gitu kan. Sing horeng pas abi Maret asal mah. Jadi Januari abi dicariosan kitu ku Abah Asep. Tah terus dicarioskeun ka pun biang sareng pun bapak. Sing horeng teh teu kasapean. Jadi pesan terakhir lamun misalna erek gitu, erek maburon sok ka tuang rama sareng ibu gitu. Sing horeng teh teu kaburu ngantungkeun Abah Asepnya. Nah, terus didinya teh sedih ya gitu. Neda oge nya makan oge teu enak gitu. Jadinya teh. Nah, duki ka milarian sahaya. Siapa lagi? Sahade anu kudu dijadikeun tauladan atau contoh gitu. Kang Gaus teh kehilangan kehilangan guru. Siapa lagi sosok atau yang jadi tauladan di dunia pedalangan. Terus mencari ke mana tah neangan-neangan? Nah, untuk mencari. Tidak mencari. Didinya kan kapungkur mah aya siaran televisi. Bandung TV. Kapungkur aya acara GSL. GSL teh naon tah? Gubernur Sabalemur. Gubernur Sabalemur. Tah didinya aya acara wayang golek. Dalangna Abah Asep. Almarhum. Nah, tapi tiluan. Abah Asep diteraskeun ku Adadan, diteraskeun ku Aoga. Nah, pas gitu Adadan mah terus terang gitu. Tapi ya Aoga. Abi tacan terang saha si Aoga teh. Jadi meskipun udah beberapa kali ke Jelekong, ke Giri Harja, tidak tahu ada anak selain Kang Dadan. Kalau tidak tahu bisa Kang Yoga Suara ya. Sunandar Sunarya. Nah, jadinya nahanya suara cepotna asa mirip sareng Abah Asep. Kan identik kalau dalang itu dimirip-miripkan gitu ya. Suara cepot teh pasti hayang mirip sareng Abah Asep. Nah, contoh suara cepot. Gitu pokona mah. Dicik ya. Pokona mah aya di YouTube, Abi. Nanti ada link deskripsinya ya. Iya, oke. YouTube, nama YouTube-nya apa?
Gawas S.A. Sukmanajaya. Gawas SA Sukmanajaya. Jaya. Nanti ada di link deskripsi. Oke. Bagaimana Kang Gawas? Bagaimana Kang Gawas memainkan wayang? Lanjut. Jadi ketemulah. Bukan ketemu. Jadi itu suara cepotnya mirip sama Basep, ada Puguh Putrana gitu kan. Nah, didinya ABT milarian nih, numan sih Auga teh. Dugi ka pernah sering Auga, nonton Auga, didinya ngobrol, dugi ka ayeuna wano gitu. Yang ngobrol sok sharing naon gitu. Tentang ilmu padalangan. Nah, terus nya dugi ka diajar wayang teh teu ka Auga unggul gitu. Kemudian di SMKI kan diajarkan sareng ya kasepuhan gitu kan. Guru abi pribadi Abah Tartan Sugandi itu di ka ayeuna eta mah. Nah, itu bisa dilihat tinggal diklik wayang ringkang. Nah, beliau yang menggagas Patantan Sugandi. Ya. Gending Tarumanegara. Kapan kira-kira pertama kali manggung sebagai dalang? Nah, kan lainnya ilmu tercapainya. Ilmu tercapai Ya lah. pasti kira saya teh diajar terus tapi bukan berarti saya teh jago ya, bukan, tapi kudu dicek ya. Ya. Nah, cara ngeceknya itu berarti naik panggung. Nah, oke. kapan pertama kali naik panggung? Pertama kali naik panggung itu memang sih sebelum Abah Asep meninggal. Sebelum. Jadi lalakon pertama tuh apa? Masih inget lalakon pertama? Lakon pertama teh apanya? Hilap deui Cipotra Rabi. Lahir. Jaya Abadi teman toko obat ya Abadi. Lain. Jaya Perbangsa. Lain. Kala Durgalapati. Kala Durgalapati. Asalama. Nah, eta kan dilatih teh ku Pak Hedi Risdiana. Pak Hedi Risdiana eta oge sami salah sahiji muridna Patantan Sugandi gitu. Jadi dilatihna ku anjeunna dugi ka yalah abi tiasa ngawayang gitu, nyepeng wayang kumaha, ngecerek dina wayang kumaha. Da kapungkur mah abi sata acan lebet ka SMK teh abi teu tiasa naon. Dina soal wayang gitu, ngan saukur resep pungkul gitu. Jadi pertama Kang Gawas ini tidak punya kemampuan atau skill apapun mengenai wayang. Dina kakawen naon sih kakawen gitu, tak apa. Panjang deui naon kakawen. Nyalah gitulah nya eta mah, tak apa dugi ka ku Pak Hedi di wartosan tah kieu kakawen teh tah nyepeng wayang teh kieu nu leresna gitu. Terus kecerek teh kieu tah dugi ka itu setelan ngawayang gitu nya diajarkeun ku Pak Hedi. Nah, terus bisa ngawayang. Pertama kali ngawayang itu di Sukajadi. Di Sukajadi. Henteu wengi. Tapi beres asar ngawayang. Terus beres saat acan maghrib. Jam 5-an lah gitu. Ngadukur sajam 2 jam. Jadi pertama menjadi dalang itu di Sukajadi. Ngawayang. Lakon Kala Durgalapati. Ada di YouTube-nya enggak? Ente. Eta mah old. Tapi ada yang terbaru. Apa? Terbaru ada Kang Sadewa itu pas festival. Nanti kita ngobrol tentang festival ya. Nah, pas pertama tampil pasti aya candu lah. Wah, ternyata aing bisa ya. Ada perasaan itu henteu? Ada perasaan. Justru pas pertama itu saya semangat banget ya. Pisan gitu, semangat pisan. Ternyata orang bisa nih gitu. Terus diajar. Nonton alhamdulillah didinya bubar. Ada apa sih gitu kan can bermerek gitu kan. Can bermerek. Jadi
penonton wayang datang pasti tinggali saha dalam saha eta saha gitu. Tapi ente kitu oge sih. Tapi kan semangat motivasi meskipun di awal karir atau di awal ngawayang ditinggalkan penontonnya. Kecil hati kan? Ente malahan semangat. Pasti nonton teh keluarga, adi lanjut sih. Ente atuh eta mah lumur batu. Ya, justru kayaknya ulah kalinya. Jadi pas ngawayang teh disawernya ku nonton terus ku Karang Taruna didinya disawer teh lain ku duit 1.000 atau 2.000-an 5.000 komo 50.000 mah. Ieu mah receh 1.500 kalau itu. Nepi ka saberesna ngawayang teh dibayar ngan ukur 25.000 ewang eta tiap nayaga. Modalang mah tong beja-beja. Sami 25.000. Rata tah didinya nya. Catat. Pertama karir seorang dalang anom gawas dibayar mung 25.000. Ongkos ti Jatinangor ka Sukajadi 50.000. Nah, berarti talanganna 25.000 tapi teu nanaon awal karir. Eta awal kalir tah didinya kan gaduh ngagaduhan nami grup Generasi Loka. Tah didinya pertama nyamain lah gitu. Nah, terus masalah tadi keluarga teu uningan bahwa abi pernah ngawayang. Dugi ka tahun 2015 keluarga teu uningan abi tiasa ngawayang. Oh, jadi keluarga bapak orang tua lah pokoknya belum tahu bahwa Kang Gaus teh udah ngawayang. Terus manggung lah. Eta dugi ka tahun 2015. Atau kenapa? Apa disembunyikan? Jadi bingung gitu kudu kumaha ya menyampaikan ke orang tua. Apa orang tua teh bangga atau kan tadi dunia background penceramah tuh kental udah kurangnya di dalam lain jadi penceramah gitu misal. Nah, justru sih sebenarnya abi jadi kana wayang teh tadi nama diresepan ku nyaku bapaknya. Terus disemangatan ku aki. Sok cenah rek jadi penceramah oge tapi didinya mah atuh nyieun we nu beda. Ya, medianya itu selain kalau dari backgroundnya itu ceramah seorang dai, karena ceramah itu tidak hanya medianya tuh banyak. Jadi wayang tuh salah satu media Kang Gawas lah ya. Termasuk kan Wali dulu kan pakai wayang. Sunan Kalijaga wayang. Media untuk masuk Islam tah. Terus naon teh? Ya, jadi keluarga teh apa nggak tahu Kang Gaus teh ternyata terus biasa manggung lah. Pertama keluarga tahu tuh kumaha? Nah, pertama keluarga tahu. Apakah kia ngeus turun sia ngerakeun? lain. Jadi pas pertama tahu pas keluarga itu tahu ya. Jadi pertamanya saya ditantang oleh adik kakek saya. Cenah kieu nyarita teh. Cik atulah Ian Gaos Septian ya. Ian jadi dipanggilna Ian di lembur mah di Jatinangor lamun milarian nami Gaos kapungkur mah teu aya nu uningan tapi aya namanya Gaos pada uningannya. Nah, sok cenah Ian mun nya mah maneh cenah resepkan wayang cik buktikeun lah gitu. Engke Agustus ya wayahna cenah main di Jatinangor cenah. Oke, siap cenah. Ya siap we ya nama gitu. Nah, 2015 nabuh tah di rumah di 17 Agustusan 17 Agustusan. Dar nabuh nya memang sih sebelumnya eta udah sering manggung ya. Nah, nabuh we di dinya. Sing horeng teh pun biang, pun bapak, aki, keluarga sadayana kumpul jeung teu bisa nahan kasedih. Dalang, pasti di dalang. ningali abi ngawayang bisa ngawayang. Iya, disupport lah keluarga ternyata
anu nonton teh keluarga ini cigano, wah ternyata bisa gitu, itu haru lah ya berarti. Haru asli. Tapi tidinya lebih terpacu deui jika namanya lebih semangat. Wah keluarga mensupport. Support pisan tah. Terus beberapa kali di lembur ya di rumah di Jatinangor ngawayang terus beberapa kali. Nah dugi ka ayeuna muncak weh pira kuting abi teh teu gaduh label. Label. Nah terus weh ngobrol ka Patantan Sugandi kumaha ya carana gitu. Sing horeng aya tah event festival dalang pastinya. Ya, dalang sanes ngadu domba sanes. Kayak kieu tah dalang deh. Jadi festival yang pertama diikut itu festival naon namina? Festival FDB nya. FDB dinya aya FDB aya FDM. FDB Festival Dalang Bocah. Terus di FDM Festival Dalang Remaja atau Muda. Nah, Kang Gaos lebat nu mana? Lebat nu remaja ada kapungkur ABT 2016 2017 lah. Masuk didinya teu kenging juara. Juara. Nah, terus kamari 2020 masuk di festival FDM. Muda kamari remaja ini mah muda. Nah, masuk sing horeng teh alhamdulillah masuk ranking kategori karawitan terbaik. Pas festival pertama kalah. Ya. Sebagai seorang yang ikut lomba, kalah tuh bukan akhir segalanya. Ya. Kang Gawas membuktikan di festival selanjutnya Kang Gawas mendapat peringkat karawitan terbaik. Alhamdulillah. Plus lah buat teman-teman Tomodachi ya, jangan ulah naon lah istilah Bang Sunda mah ulah kameok memeh dipacok. Miuni ayam kabeh. Gitu, jadi kalau kalahnya enggak kalah menang deui, tinggal buktikan nextnya tuh harus lebih semangat lagi, itu pembuktian ya. Nah, setelah beres dapat lomba lah, dapat itu. Setelah beres dapat peringkat itu label 2020 pan eta awal corona. Jadi biasanya nama yang memang misal udah dapat juara tuh yang namanya dalang setelah punya label juara itu pasti naik yang namanya undangan. Wah, itu geus ditungguan weh. Tinggal tungguan. Ternyata 2020 kita, atau bukan hanya di Indonesia, di hampir dunia. seluruh dunia, tapi tidak di akhirat mah, terlanda pandemi corona. Oke. Sepi tah job teh. Sepi, hampir sadayana. Kumaha tah? Ya, sepi duwi ka ieu. Sepi dari ayeuna. Tapi masih kena ya manggung selain daripada ngawayang ya lah manggung apa aja lah gitu. Jadi sebelum corona itu kira-kira sebulan tuh bisa berapa kali manggung? Sih sebenarnya sebulan hanya ada 2 bulan sekali atau sebulan sekali. Ini jujur ya, jujur. Masih kene mah audiens atau penonton tacan uninga saha si Gaos gitu. Masih kene iyalah beradaptasi. Tapi di YouTube-nya kemarin sempat viral, malahan di komennya tuh ada yang komennya begini ya. Judulnya tuh suara mirip Abah Asep. Di komennya tuh paling ya budakna sana. Bapak baca itu ternyata tidak ada terah. Ya. Tapi memang karena keinginan atau karena di challenge pertamanya sama orang tuanya. Jadi teman-teman Tomodachi jangan jadi saya mah bapak lagi misal insinyur, saya mah pasti jadi insinyur. Saya bapak guru, pasti anak nanti guru, belum tentu. Kang Gawas orang tua bukan seorang dalang, tidak dijadikan alasan bahwa saya pasti mau bisa ngadalang. Itu mah misal kalau ada
orang tuanya dalang, anaknya dalang, itu mah privilege lah bahasanya mah. Tapi bukan jadi alasan lah mau apapun itu. Nah, lanjut Kang. Betul yang tadi katakan oleh Akang. Nah, Kang, aduh, Akang atau Bapak atau saya panggilnya Om. Om, oke, siap, Uncle. Uncle. Nah, jadi seorang seniman itu bukan hanya diturunkan oleh seorang seniman lagi. Justru kita itu harus berpikir bagaimana kita menurunkan atau memunculkan seorang generasi seniman gitu. Jadi memang yang dipikirkan oleh Gaos di sini ya atau sugan-sugan meureun anak atau incu atau buyut bawa jangga waring teh udah kakait siwu kaditu nya sugan-sugan atuh jadi seniman atau naon gitu, menciptakan atau iyalah generasi menciptakan. Jadi menurunkan meureunnya. Kalau bahasa menciptakan memang kita itu atau Indonesia itu kekurangan yang menciptakan atau kreator. Makanya sekarang banyak istilahnya konten kreator, padahal seniman tuh lebih dulu membuat sebuah garapan. Itu tuh udah kreator, pencipta. Mudah-mudahan teman-teman Tomodachi jadi seorang kreator apapun itulah, rek ngadalang, rek ngawayang atau ngadalang ngawayang nganaon lah. Pokoknya nyiptakeun lah. Ulah nungguan nih batur mah komo geus ka luar negeri, luar angkasa, urang masih keneh we. Ya. Jadi tetangga sabelah masih keneh panas. Wah, asli eta. Anu penting mah urang mah kreatif. Ya. Kita sudah mendengar awal karir atau jenjang karir seorang Kang Gaos di dunia pedalangan atau pedalangan. Sunda. Jadi awal karirnya itu sangat panjang sekali, tapi bisa dicontoh lah untuk adik-adik yang mau, yang akan atau yang ingin menggeluti dunia kesenian. Jadi proses kreatifnya tuh amat sangat panjang. Nah, sesi terakhir ini jadi terakhir ya. Akan menceritakan lah kira-kira keresahan seorang dalang Kang Gaos teh naon tah. Ya. Soalnya saya ada beberapa statusnya tuh nyeret gitu. Kayak apakah ini akan berakhir? Gimana gitu. Nah, naon rek berakhir teh. Ada puasa mah nih lebaran mah. Lain masalah eta. Kalah. Jadi kayaknya sebenarnya mah itu mah sebenarnya menggerutu di dalam hati. Itu bukan kepada orang lain tapi keresahan diri sendiri. Jadi lamun teu dikedalkeun teh asa lebar gitu, mending kene kajian kene dikedalkeun terus ditanyakeun gitu. Nah, jadi si nate kieu dina ayeuna, dina zaman ayeuna keur kaayaan corona kieu kan. Nah, ieu teh kesenian teh rek tuluy atau moal gitu. Nah, dugi ka abi sempet kieu sabaraha bulan kapengker. Aduh, asa bosen lah lajo wayang teh. Bosen lah lajo wayang teh. Padahal itu keluar dari seorang dalang gitu. Kan seorang seniman itu wajib untuk apresiasi gitu kan. Terus apresiasi dalang-dalang atau ialah seniman-seniman yang senior atau junior gitu kan. Nah, saya selalu dari dulu selalu mengapresiasi beliau-beliau. Soalnya tiap dalang teh sanajan senior atau junior ngabogaan mutiarana sewang-sewang gitu kan, mempunyai kelebihan masing-masing. Nah, terus sila lajoanan tah dugi ka danget ayeuna abi ngarasa bosen rek lalajo bahasep, rek lalajo saha we eta gitu. Eta kan Abah Asep sebagai dalang senior tapi nah bet aya rasa bosen gitu. Malihanan ieu wayang oge jarang disoo. Gitu. Apakah kebosanan itu
munculnya dari pandemi atau memang naon deui-nya atau what makes gitu. Jadi berpikirna nah sih asa bet kieu wae gitu. Apakah ada yang baru? Apakah ada yang segar atau yang lebih kreatif? Jadi berpikirnya teh gitu. Jadi sigana mending keneh urang nu kreatif gitu. Urang nu nyieun inovasi. Mendobrak pakem gitu. Pakem sih memang udah didobrak dari dulu oleh Abah Asep ya. Tapi membuat hal yang baru lebih dari itu. Ya, tapi kan dobrakan atau apa namanya inovasi Abah Asep tuh di zaman Abah Asep. Tapi di zaman Kang Gaus itu mungkin lebih itu harusnya tuh. Keresahan itu ternyata ada. Ya. Meskipun kalau dari segi keamanan Kang Gaus itu sudah aman, tampil tapi ada keresahan. Nah, reki wae ada apa gitu. Mungkin itu ya yang jadi keresahan teh. Naonnya nonton enggeus. Ngawayang enggeus. Terus lakon-lakon enggeus. Ya kalau dari segi proses kreatif tuh istilah materi lumayan lah. Materi udah banyak. Stuck atau istilah berpikir sih. Intinya berpikir bukan stuck beres didinya. Ente, tapi berpikir bagaimana sih jalan keluarnya supaya saya nggak bosan gitu. Itu tadi perjalanan karir seorang Kang Gaus di dunia padalangan. Mudah-mudahan karirnya tuh nanjur lah. Malahan kalau bisa nya sama atau lebih dari mendiang Abah Asep Sunaria sebagai idolanya. Sebelum ditutup, kita lihat keparigelanaan. Aduh, keparigelan. Kita lihat kemampuan Kang Gaus ngadalang atau ngawayang si cepot ya lah. Ya, saya mah iya. Merah warna ya. Yang merah-merah gitu. Berem-berem. Iya. Apa kamu ketawa? Puasa tuh. Puasa dong. Masa? Iya, saya kan puasa yakan. Aduh. Ada hakanan dihakan. Aduh, pemirsa. Wah, pemirsa YouTube. Jangan lupa subscribe. Betul. Share, betul. Komen, betul. And like. Iya, di mana? Di Tomo Vlog. Iya. Aduh. Makasih ya. Oke, siap, Cepot. sama-sama. Iya, udah punya uang THR, Cepot? Belum. Belum, mau? Mau. Tuh kadalangna. Tidak punya tuh uang dia mah. Kenapa? Tidak punya. Jarang nabehnya. Iya, aduh kan sekarang lagi corona ya. Corona. Iya. Bukan corona. Kamu itu jangan suka ini ya. Jangan bercanda aja. Oh gitu. Ya pokoknya mah kita itu harus sehat ya, lancar puasanya. Iya. Terus. Sok apa tuh? Untuk pemirsa Tomo Vlog apa? Iya. Tips untuk si puasanya supaya lancar. Tips untuk puasanya supaya lancar. Iya. Jadi sesudah sahur ya, kita itu harus banyak minum. Ya. Sesudah sahur atau menang atuh? Batal atuh. Maksudnya lagi sahur gitu. Sebelum subuh. Sebelum adzan subuh banyak minum. Nah, terus kan kita itu bekerja. Nah, nanti kan ngabuburit. Nah, jam asar ya, asar. Nah, sedang ngabuburit itu kita ngabuburitnya ya makan kowaci. Ya, jadi nggak terasa gitu sampai maghrib itu. Jadi nunggu adzan maghrib itu makan kowaci. Iya. Kade. Jangan ditiru ya. Oke. Jangan ditiru. Oke. Terima kasih Kang Gaus untuk waktunya. Sukses selalu. Mudah-mudahan kita ketemu lagi dengan cerita yang lebih seru lagi ya. Kita tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang si Gotaka. Tok.